One corned beef sandwich and one pastrami sandwich. Yep, and then can we also get 2 pickles and one Nappelwurst dog? Yeah, one. Sorry. Oh. 대박이다. 와 대박. Yeah, he's my brother-in-law. Oh my God, thank you. I know him long time ago. Oh yes, he was saying you're the best. Long time. But it does melt in your mouth. 맛있겠다 여보이. 이거 왔나요? 지금 고비는 기분이 안 좋습니다. 타이어 빵꾸가 나서 눈치 보는 중. It's good with the left salad. Mustard. 와 갑니다. 마블링이 엄청 잘 되는 것 같아. 빵도 부드럽고. 야채를 꼭 시켰어야 되는데. 맞아. Good with mustard. 그렇다면 나도 마늘 썰어서 얹은 다음에 머스타드를 AR. 오이 맛있어? It's not salty at all.
It's not like a pickle. Good job. Good job. 왜 9점이라고 했을까, 그 할아버지는? We're eating a lot. 알까? Because we have setup. 이렇게 보면 오빠 혼자 이렇게 먹는 것 같아. Or maybe that's why he said good job. 비교된다. 내꺼. 와우. 머스타드랑 먹으니까 맛있다. That's why they put the. He asked if we wanted mustard. The cutter. 다시 조절을 해. That is good. You must eat all. You must eat all. Okay. 다시 왔어. He came back. You put ketchup and mustard. I mean ketchup and mayonnaise. 대연하지? To kick us out. Corned beef is better. 그지? Less salty, more juicy. 역시 저 할아버지는 많이 먹어봐서 그런지 엄청 깔끔하게 먹네. 살려주세요. Put the coke up. People are really good at it, but most people are veer off when they ride double, they ride tandem. On a bike lane that's this wide, That's a pickle. Salty, sour. Real pickle. I like the green one better. Alright, I'm gonna try this. It's that garlic. 아, 이건 안 짰으면 좋겠다. 너무 짜다. Look at that. 반개씩 먹는 게 딱 좋겠다. 너무 짜서 못 먹겠어. 맛있어? 야채를 넣어 먹을까 해? Try it without it first. Good. That's good. Tasty. 싫은데? How does the mukbang people do this? It can't be good for you. 진짜 대단하다. 크면 얼마나 클까?
맨날 맛있겠다. I don't want to think about that right now. 샐러리가 땀기를 잤어. Right? 티켓 어디 있어? 75불 나왔네. I'm done. I surrender. 이거는 진짜 맛있다. I don't think we need to eat dinner. 학교를 고치고 슬슬 타고 집에 가자. 소화되죠, right? There's a gelato place across the street. Or we can go to the Amaretto. 그래도 가자. 여기까지 얼마 좀 타고 지금 다 나가려고 준비했는데 고기가 똥 싸러 갔어요. 아직 똥 마렵다 그랬어.